Eigenlijk nos ta introduci nos team oficial pa e campeonato nobo. Banda di esey tambe eigenlijk nos ta inicia nos celebracion di 90 aña. So, otro aña nos ta cumpli 90 aña. Si bo wak tambe anochi, nos ta introduci nos uniform nobo, cu tambe tin un limited edition. Y riba dje na pecho bo ta wak di bia tambe e fecha di nos a wordo funda y otro aña nos ta 90 aña. Dus e ta echt un limited edition. E uniform aki tambe di nos U5 te cu nos hoofdklas. Dus bo ta wak den tur categoria riba tur veld Aruba. Basically, nos staff di aña pasa a keda basically full intacto. Nos tin eigenlijk door cu nos mes a wordo postula un biaha mas como bestuur member luna pasa, pero nos a haci un trayectoria di 3 aña, door di nos a update nos statuut. Nos nos hopi di club na Aruba statuut ta hopi bieu y nos mester echt hiba nos statuut na e momento nan aki y nos ripara cu pa un bestuur por cumpli haci plan great pa un club, bo mester sinta mas largo. Y esey aki nos a sosten di nos miembronan, cu nos a reeligi luna pasa, cu nos tin un trayecto di 3 aña y hunto cu 3 aña aki nos a mara nos staff tambe, pasobra nos tin un plan pa cu 3 aña nos hiba e futbol, no solamente e futbol, sorry, pero tambe e club na un proximo nivel, entre otro renovacion, upgrade e club, mehora nos futbolistanan. Dus tur esey ta parti di un plan integral mas grandi. Nos tin necesidad, mi kier necesidad mas grandi cu tur hende ta pidi ta e veld di yerba, no, di turf, cu tur eigenlijk tur hende kier. E ta jammer cu si bo wak otro isla di nos, ya cu hopi club tin esaki caba. Pero ja, nos tin speransa cu na Aruba tambe club nan lo haya e sosten den futuro, cu nos tambe por tin mas veld, ja, por ta di turf of di yerba artificial, cu ta crea tambe mas animo pa bin futbol. Tin aki tambe compromiso na afo, door cu a sali campeon aña pasa. Dus nos tin proyectonan grandi na caminda, nos tin back-to-back den otro division, cu tambe nos kier bay completa y cu otro titulo. Nos tin damas tambe cu a sali campeon aña pasa y esey tambe nos kier bay retene. Dus mi ta kere e motivacion di tur hende den club mes ta hopi grandi. Nos di directiva tambe ta hopi anima pa e nos dilanti y ja, ta eigenlijk gewoon sera cabes y neem het bisa mucho nang. Bo kier den bo mes. Si bo kier den bo mes, bo ta logra meta nan. Y mi kier nos tur tin e pensamento ey y hunto nos ta yega unda nos kier yega. Mi kier gradici nos sponsors nan, tur sponsors cu ta kere den nos, kere den RCA, esnan cu bira sponsor y por tambe manda nos un mail y nos por contact nan tambe. Mi kier gradici mi coleganan di bestuur, mi kier sin nan nos no ta, mi no ta, nos no ta unda nos ta. Mi kier gradici tur miembronan tambe nan confiansa y bo mes como prensa cu semper ta support sport y tres, ja, eigenlijk tur sport y fondo.